Enw fi yw Harri a dwi'n methu byw heb planhigion. Oedd yn dechrau da un planhigyn o'n i'n meddwl, oh my god, mae hwnna'n neis, dwi'n hoffi fe, a wedyn mae jyst i amgylchynu fi, a nawr dwi'n cael dros 100, a mae wedi cymryd dros bywyd fi bach. I bwydo fel gyd o nhw mewn un dydd, mae'n cymryd fel 2 awr, give or take. O'n i eisiau posto ar TikTok mwyn fel helpu bobl, fel pobl sydd jyst yn dechrau efo planhigion. Rhan fwyaf o fy fideos yn fel factual, yn rhoi advice, yn trafod problemau mae pobl yn cael da'r planhigion nhw. Mae'r cymuned enfawr ar TikTok o'r enw fel PlantTok, a ni'n gwario fel amser ar syniadau i pawb, a mae'n cymuned lyflu. Dwi'n meddwl bod gwaith planhigion yn anodd achos mae jyst gymaint yn gallu mynd yn wrong. Ni'n gallu fel dino un dydd a mae'r planhigyn wedi marw a sa'n siŵr pam, so mae rhaid i chi wneud fel bach o fel problem solving, bach o Sherlock Holmes in it. Dwi wedi lladd gormod o planhigion. Dwi'n teimlo fel attached iawn i fy planhigion, a os mae rhywbeth yn mynd yn fel wrong, mae'n upseto fi. Os mae ffafryn fi ddim yn wneud yn dda iawn, mae'n rhoi fi mewn fel mood gwael, so bach yn attached, just bach yn attached. Os dwi'n mynd fel i aros da ffrind fi, dwi'n dod ar y ffafryn fi achos sa'n trysto unrhyw un i cadw nhw'n byw, so dwi'n dod â nhw gyda fi. Maen nhw yn byw, so nhw'n siarad a so nhw'n fel redig rownd, ond maen nhw yn cwmni. Dwi'n dod gatre o gwaith a dwi'n gweld nhw a dwi'n fel, mae'n ffyn gyfi, dwi'n gallu siarad i nhw, dwi'n gallu fel chwarae cerddoriaeth i nhw, a dwi'n hoffi meddwl bod nhw'n gallu fel gwrando i fi. Sa'n siŵr bod nhw'n gallu, ond dwi'n hoffi meddwl bod nhw'n gallu. Dwi'n siarad i fy planhigion am byti bod popeth, just ranting i nhw. A wedyn, os nhw'n marw, dwi'n fel cymryd fe fel bod negative energy di mynd mewn i fo, a wedyn nhw di marw. Hwna'n excuse fi, ond sa'n siŵr os mae'n feasible neu ddim. Dwi'n meddwl bod fy planhigion yn cael fel bach o fel character. Mae'r peace lily fi, os dwi ddim yn rhoi dŵr i fe, mae'n sulcant, so mae'n mynd yn really droopy a mae'n edrych yn really moody. A pan chi'n rhoi dŵr i fe, fel awr wedyn, mae'n pyrgo lan a mae'n edrych yn iawn. So dwi'n fel galw nhw'n dramatic. Pan dwi'n mynd i llefydd fel restaurants neu tai fy ffrindiau, dwi'n fel sgano i gweld y planhigion. A os nhw ddim yn neud yn dda, dwi'n kind of neud fel bach o diagnosis. Chi mo'r planhigyn hyn, ni'n gallu fel symud e bach i'r golau, achos mae'n mynd i marw os ni ddim yn symud e. A dwi'n meddwl mae'r ffrindiau fi'n meddwl bod fi bach yn nuts i neud e. Dwi'n neud fel bach o fel plant A&E, so dwi'n cymryd planhigion fy ffrindiau fi a wedyn rhoi nhw mewn fel y greenhouse fi, efo'r grow lights a fel y dŵr a'r humidifiers, a wedyn dod â nhw fel nôl i health. Ar ôl ni, dwi'n rhoi nhw nôl i nhw, a wedyn, like, don't do it again. Please, please, paid lladd nhw. Os chi eisiau dilyn fi ar TikTok, mae'r handle fi yw Hazaruni. Instagram fi yw Haz's Houseplants, os chi eisiau drop a follow, which I encourage you to do.